Lok Sabha election 2024 tikika NDA alliance. Hanyo hai 5 bosoni bagui Bharat hakotono chalokphinai NDA alliance tai BJP. Henkai tamo manchana ja chini samung constitutional solution. Henkai salanyai moniti kisa kok naitok dinok ani channel no payasa. Norok jotono saimano Bharato Lok Sabha seat total 543 ta. Aroni bisi je majority seat tikinai 272 ta borok sarkar swnamui mano. Hingke taklai 2024 ni Lok Sabha election no NDA tei bini alliance tikikha 292 ta seat. Hingke borok swnamna thangwi tango nutun sarkar. Tei India alliance mangkha 233 ta seat. 118 ta seat wngkha taklai 2024 ni Lok Sabha election. Yang Chin Tripura hasteo bo 2ta Lok Sabha asono 2ta no tikika BJP. Pochim Lok Sabha asono tikika Biplab Kumar Dev tai Purbo Lok Sabha asono tikika chini Maharani Kriti Devi Deborma. Borok tikima bai Chin Tripura hasteni joto borok no tongtongjak tei dul silajak mwsalajak. Hanyo hai tei 5 bosoni bagui NDA alliance sarkar taisa sarkar khaipinai hinui. Hingkai norok no sabaila chini joroda sokpaikha tongthonglai mwsalainani abil silani. Hingkai norok ani video no chajak khaiba ani channel no like subscribe share khainani tapokdi tebo kwtal video nainani bagui.